Приветствую вас, друзья, и добро пожаловать обратно в игру Vampyr. После долгого времени мы наконец вернулись. Причиной того, что так долго не было серий, это я ездил отдыхать пару раз, потом много работы, в общем, просто не было времени. Вот буквально вчера провел стрим. Да, вроде бы вчера. И теперь мы возвращаемся к вампиру. В субботу нас ждет еще один стрим по игре For Honor. И я ее ни разу не играл в нее. Так что это будет, так сказать, первый взгляд заодно. Ну что ж, нам надо добраться до Пембрукской больницы. Прям срочно. Так, давайте ускоримся. Так, как нам удобнее будет пройти. Ну, сюда. Так, по идее, через Whitechapel можно. Ну, привет. Ох ты ж, зараза. Все-таки... Ай, сильно зараза. Сабля Дорис Флетчер. Плохая штука. Так, лечимся. Ну, хоть что-то с тебя хорошее. Так, пробегаем. Не хочу лишних драк. В принципе, все квесты у нас выполнены. Ну, почти все. Позже я эту статью соберу. Так что погнали. А, кстати, у нас все живы, здоровы. Вроде бы. Ну, погнали. Ну, давай так. А вот все-таки есть проблема. Надо было бы разработчикам добавить быстрые перемещения между открытыми убежищами. Не всеми, а те, которые ты уже открыл. Было бы намного проще. Вот как в Ведьмаке быстрые путешествия. То серьезно. Сколько вас тут? Ух ты ж, падла. Получай. А все-таки не зря мы прокачали дробовик. Так, это у нас стражи. Привет. Ты смотри, они, мне кажется, ульту срывали. Так, надо патроны. Надо купить патроны. Уже совсем их мало.
Ну, вроде почти рядом. Да ё-моё, сколько вас. Так. Да офигеть. Ой, обалдеть. Так эта тварь меня еще и отравила. Нехорошее. Что-то прям конкретно противников. What is this truck? Are the vampire hunters here already? Это не к добру. Совсем. Надеюсь, с пациентами все в порядке. Так, вроде бы добрались. Доктор, вы как? It's locked. Good evening, Dr. Reed. Are you all right? I heard the hospital was attacked. Unfortunately, violence can be a necessary evil, sir. I volunteered, joined the army to serve the Empire, sir. But attacking a hospital... Shame. What do you mean? A hospital should be a safe place, sir. Like a temple. A temple of science. Ты мне ничего конкретного не сказал. Please show me what. Of course. У тебя только медикаменты. More bodies will arrive. It's locked, all right. I'm managing a train to... I'm quite busy. Are you all right? For now, we have to keep on looking after our... Has Dr. Swansea really gone? Yes, this place is turning into a joke. A sad joke indeed. Thank you. Понятно. Доктора забрали. Идем. Может быть, сможем какие-нибудь зацепки найти. Ты смотри. What have they done to Edgar? Дверь еще открыта. Кровавый след. Так, погоди. Looks like he's wounded. I better follow the blood. Интересно, куда он пошел. Он ранен. Наверх. Ой, наконец-то я смогу туда попасть. А то тут было закрыто. Опа, лифт. В больнице есть лифт, офигеть. Ultraviolet curtains and Ori calcium powder. Dr. Swansea's always been a resourceful bastard. I bet he never told you he had this installed in case of a vampire attack. Says a lot about how much he trusts you. What have you done with Edgar? Don't worry. We don't kill humans. Even if your friend is deserving of a little punishment for one. What are you talking about? We know everything. Swansea and you created this bloody epidemic. You aim to unleash another disaster just like William Marshall did. No!
I'm trying to put an end to it, just like you are. You're his progeny, aren't you? Where is the monster hiding? It's still in England, isn't it? I have no idea what you're talking about. Jeffrey, please listen to me. No tricks. That shit won't work on me. We found proof in the theater. Doris Fletcher was your first experiment. Now where is Marshall? Speak! So much for modern technology. Time for the tried and true. Do you know what this is, Beast? This is a drop of King Arthur's blood. The blood of a true defender of Britain. Stronger than your evil powers. This is ridiculous. We're losing precious time. True enough. Soon I'll bring your head before your coward of a father. I know! Слишком самонадеянно. Силен. Так, быстро. Show some style. Fight like a man. Не густо. Your poisonous bite is useless on me. Обалдеть. Close your eyes. This is gonna hurt. Посмотри, еще свет рандомно бьет. Охренеть, я вообще смогу победить? Come on, Reed. Try something else. Блин. What pinned you down? If you're so innocent, why does simple light Your poisonous bite is useless on me. Сильный, зараза. Show some style. Fight like a man. Блин, стрельба даже не сбивает его. Come on, Reed. Try something else. I know! It hurts!
hurts, doesn't it? Freewood prevails! Ну-ка. Сильный противник. Что у нас сильнее? Сабля. Your poisonous bite is useless on me. Обалдеть. If you're so innocent, why does simple light burn you so much? Or pin you down? Гребаный свет. Show Иди some сюда. fire. Fight like a man. Так, медленно. I know. It hurts, doesn't it? Freewood prevails. Come on, Reed. Try something else. True light will cleanse you. Or pin you down. Еще этот свет, блин. Your poisonous bite is useless on me. Он словно, блин, под щитом вот этого света. Freewood prevails. The blood of a true defender of this land will protect me. Нифига себе, новый прием. Давай ты не будешь бегать. Да смотри, хоть остановила.
Не-не-не-не-не-не, хрен тебе. Блин, выносливость. Выносливость. Ща. Ну, почти добили. Да ё-моё, я уже не знаешь, откуда вы... Куда от цвета этого спрятаться? Нет, снимает он, конечно, отменно. На 6 уровней больше меня. Ага, ща. I know. It hurts, doesn't it? True light will cleanse you. Так этот тварь света что врубает? If you're so innocent, what? Лови! О. Что-то я совсем не посмотрел. Вот так. We are the guardian of justice. Priwen shall prevail. You can't accept the fact we're not enemies, can you? We always have been, and we always will be. Of all the evils that threaten mankind, your kind are the worst. I'm not saying we could be friends, you and I. But perhaps we could collaborate to put an end to this epidemic. Never! We are Priwen. We do not negotiate. We do not compromise. There is no way you'll ever let me be, McCullum. You'll always hunt me down, won't you? There is no escape, Leech. Kill me now. For there is no way you can sway me to your ideals. That's where you're mistaken. What do you mean? Да, мы это сделаем. Я не зря опыт не тратил. И всего 1000 опыта. I'll make you a vampire. I'll make you one of us. No! Kill me! Prepare yourself, Hunter. You're about to be hunted, just like me. No! No! When I kissed you goodbye, I had no idea what I was doing. But now I do. Consider this my kiss of Judas.
Welcome to the world through the looking glass. Грубо 1000 потерял и почти 3 заполнил. Классно. Что там у нас с народом? Он что, не отображается? Он как отдельный перс, что ли? Понятно. Это театр аж. Ну давай быстренько сбегаем. А, погоди, у тебя же патроны есть. Иди сюда. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? I'd like to see your goods. What? Чё-то я задумался. Картечь. Все сразу. Отлично. Так, погнали. Театр. Что это? Клей, мне надоели твои выходки. Какого хрена ты это сделал? Теперь в доках все говорят, что мой муж выпустил кишки этому парнишке. Сколько раз я тебе повторял, прежде чем достать нож, считай до 20. Как мы можем заниматься делами? Как мы можем требовать подчинения от людей, если ты убиваешь всех, кто тебя разозлил? Теперь пошли слухи, что какие-то родичи этого парня тебя ищут, а один даже поклялся тебя убить. Не приходи сегодня домой. Тут на улицах какие-то странные патрули. Может, это ополчение коммунистов, а может, кто-то хочет тебя арестовать. Спрячься где-нибудь на пару дней. Как насчет больницы или Уайтчепела? Сделай что-нибудь полезное. Для разнообразия разберись там с делами. Когда все успокоится, я пришлю одного из наших сообщить, что ты можешь вернуться. Эдвина. Давай побазарим. Hey, Am I right to assume your wife's letter pissed you off, Clay? I was so mad I threw away the knife she got me when we got married. Your wife gave you a knife as a wedding present. That knife has always been my lucky charm. If I'd had it in my hand when I got stabbed on that pier, I'd not have been wounded. Что-то у него лицо как-то изменилось. А, понятно. Что-то у меня на низкое все.
A lucky charm. I never would have taken you as the superstitious type. We all have our flaws, Doc. Mine's to have my weapon of choice for when the really dirty business comes around. What can you tell me about your marriage, Clay? Marriage is the sweetest cage, they say. Well, I found myself locked in one with a wild animal. You mean your wife keeps you on your toes? No, I mean, we both have claws and we both love to bite. I'll leave you. Странно. Ладно, разберемся. Идем в театр. Ой, привет, ребят. Куда ваши голоса делись? Отвалите. Так, что-то у меня игра сломалась. Так, это вроде убежище, давай отдохнем. Или нет? Так-то лучше. Так, аккуратненько. Странно, что их голосов я не слышу. Сейчас в театр зайду и перезайду. Тебя же там не было. Обалдеть. Ты видел, он внезапно появился. So Prewen never left Doris's theatre after they invaded. They must be holding Edgar here in their new headquarters.
Так, там один, там. This is no place for a gentleman. Are you deaf? It's one of them. Да, это я. Привет. Fuck his boss! Christ! She's dead! Дверь защищает. Отлично. Ну и все-таки хорошие вещи бритва. О, крыска. This is despicable. Блин, а их много. А вон и доктор. Я войти могу? А, собрать информацию надо. I cannot enter. И как же я эту информацию соберу? В прошлый раз я его не взял. Интересно, а где я тут соберу информацию? Не представляю. Ну ладно, давай поищем. Неплохо. Варина. Иди нафиг. Паскода крестовая. Так, не сюда. It's locked. А здесь? А здесь открыто. Все же, как я соберу информацию? Может, где-то здесь разбросано? Или это? А, о.
Doris Fletcher was about to become a disaster. I'm getting close to having all the evidence. И чё за кошмар? Типа все, можно доктора спасать, да? Ну, вроде больше я ничего не могу взять, кроме всяких безделушек. О, привет. Я тебе, блин, попшикаю. Понял, да? Нашел на кого свою пыхалку поднимать. Вроде все, да? Мне сюда? It's locked, all right. О, как. It's locked, all right. О, мы нашли рецепт Blood of a противоядия. heart, garlic, blood of a king. I don't understand. Perhaps this is what McCallum drank. I had better keep that in mind. It's locked. И что дальше? А, теперь могу, да? Edgar. Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you? Easy. Easy. Save your strength. I'm getting you out of here. Don't try to spare me. As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Beat me black and blue. Jeffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skull epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? I put him in a somewhat delicate position when I made him an immortal. Really? You sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. I trust you, Edgar, but the Guard of Prewin is onto something. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend.
Why is the Guard of Priwen so obsessed with him? He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Priwen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. Why would the Guard of Priwen believe you and I created the vampire epidemic? Maybe due to our profession. Because I offered you shelter in my hospital. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter, full of hatred and festering anger. Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum. How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Do you know where we are? Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London. I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother, a symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil at work. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. Right, I admit it. I boldly ventured into experimental realms, but I've killed no one to appease my thirst for knowledge, Jonathan. I'm no murderer. I never asked to become what I am, Edgar. You chose to conduct your rogue experiments. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul. Just another victim of this tragedy.
Хоть он и совершил такой проступок, но нравится мне этот персонаж. Я его убить не могу. Так что я его тоже обращу. Возможно, когда-нибудь мы сделаем второе злобное прохождение, где будем всех косить. No, Edgar, you are not going to die. Unless you want to. What do you mean? I can save you, Edgar. I can turn your broken body into one like mine. You truly would? After all I've done, after all that's been said, you would offer me this gift? I have no way of knowing which punishment would be worse, Edgar. But it is not for me to decide. So? Oh, please, Jonathan, please. I beg you. This is what I've always wanted. This is what I've always searched for. Very well, then. Prepare to die and be reborn. To face an eternity of guilt. I'm ready. Oh, indeed, I am ready. Enough! Вроде живой. Так, давай выбираться. Вроде это третий, кого можно обратить. Шона Хэмптона я не смог обратить, так как не знал, что можно, и не собрал достаточно сведений. Думаю, сейчас вернемся в убежище, а в следующий раз уже продолжим. Так как отсюда выбраться? Подготовиться к бою. Финальный. Ну давай в больницу вернемся. So Harriet Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. Расскажем нам в следующий раз. Ух ты ж. Нет, ну нахрен вас. Идите нафиг. Не хочу я с вами драться. Вот вообще ни разу. Отлично. Шикарно. Быстро добрались.
Так, давай поговорим с доктором и будем отправляться спать. Giant wall disguised as an accident. That's a Pembroke nowadays. Где там у нас доктор? Ты смотри, у нее дверь снова в порядке. А где доктор? Done. Еще раз спалить надо было. Лекарства вообще, да, нет у меня. Ой, подожди. Ясно, давай качаться. Давай это качнем. Тут уже не хватает. Давай патроны. Ну, смотри, сколько больных.
Пошли Свонси найдем. Jonathan, my dear, I can never thank you enough. Thank me? For what? Come now, you know what I mean. I am... well, I'm just like you. Making you my progeny was supposed to be a punishment, Dr. Swansea. Don't worry, I know. From time to time, I even experience glimpses, flashes, of your very thoughts. It can be somewhat annoying, my dear. Quite a punishment indeed. Will you continue as Pembroke's administrator? Of course. I can help more than ever. And since I'm already dead, I can't get sick. Are you not afraid Priwen will find you? Next time, they will do more than abduct and torture you. I remain a man of peace. If things were to go awry, I would flee rather than slice them up as you would, my friend. Have you seen Elizabeth? Has she passed this way since you returned? No. And I'm terrified to see her again. I really am, Jonathan. She could very well tear me to pieces for what I did. Goodbye, Edgar. Позже с ним договорим. Уже не так много всего прошло. Так что в следующий раз продолжим. Что ж, на этом мы будем прощаться. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И, конечно же, не забываем заглядывать в паблик во ВКонтакте. А с вами мы увидимся в ближайшее время. Пока.